Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 10 dari kelas 11 1 dengan saya Mesanti. Dengan saya Melisa Dini. Kami di sini mempraktekkan cara membuat OPH. Kalibrasi botol dengan cara menara 60 gram. Timbang glisi suku sebanyak 2 gram. Timbang amoni kloridum sebanyak 1,2 gram. Timbang pH klor sebanyak 200 mg.
Masukkan glisida ke dalam mortir lalu tambahkan air panas secukupnya. Aduk biarkan mengendap. Yang sudah larut lalu masukkan ke dalam botol. Larutkan amonia klorida dengan air dingin menggunakan Erlenmeyer. Lalu masukkan amonia kloridum yang sudah larut ke dalam botol yang sudah hangat atau dingin. Selanjutnya kita akan menara cawan untuk menimbang sasa atau amonia nisispiritus. Timbang amonia nisispiritus sebanyak 1,2 gram.
Setelah ditimbang, lalu langsung masukkan ke dalam botol. Lalu tambahkan Aquades sampai tanda batas 60 gram. Selanjutnya, masukkan pH klor langsung ke dalam botol. Selanjutnya, pasang prop pada tutup botol. Lalu rapikan prop. Setelah pemasangan prop, tempel etiket dan label pada botol. Obat ini berkhasiat sebagai obat batuk berdahak karena disebabkan oleh alergi. Sekian dari kami, jika ada salah kami mohon maaf, kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.